SEB pensioniplaan on personaalne pensionilahendus SEB klientidele. Pensioniplaan aitab sul pensioniks koguda just sellisel viisil, et saavutaksid tulevikus soovitud elustandardi, et nautida hetki, mil tööl enam käima ei pea. Pikaajalisel kogumisel on hea omada plaani, et lõppeesmärk aja jooksul ei hägustuks. SEB pensioniplaan võimaldab sul seada personaalse pensioni eesmärgi. Kindel plaan selleni jõudmiseks aga annab sulle turvatunde, võimaldamaks tulevikus nautida just sellist elukvaliteeti, nagu sooviksid. SEB pensioniplaan annab terviklikku pildi kogu sinu pensioni kogumisest, sest sinu tuleviku pension sisaldab nii riikliku pensioni, pensioni teist sammast kui ka vajadusel kolmandat sammast. Selleks, et jõuda edukalt oma pensioni eesmärgini, annavad meie professionaalsed spetsialistid sulle regulaarselt investeerimisalast nõu ja aitavad sul vajadusel pensioniplaanis muudatusi teha. SEB pensioniplaan on tasuta, sellega ei kaasne sõlmimisega haldustasusid.